Ktoś ma ochotę na strzemiennego? Strzeżcie się miłości. Miłość prowadzi do grobu. Słońce również zachodzi, lecz na drugi dzień wstaje. Życie jest okrutną grą, która kantuje nas wszystkich, chociaż głównie was. Strzeż się, gdyż jestem nieustraszony, a zatem potężny. A, to nie są moje kule. Czekały na ciebie. Zaraz je dostaniesz. Cienka lura szkoda. Wiesz, co czyni mnie lepszym od ciebie? Naturalnie maniery. Czas, by te światy przypomniały sobie imię Augusta Brinkmena. Czas, co świadkiem wszystkiego obnażył twą naturę. Na pewno masz zgodę rodziców na udział w igrzyskach? Rany Boskie, czy nie uczono cię nigdy, jak używać broni? Daj spokój. Mogło być gorzej. Nie spotkaliśmy się, gdy byłem młody. Serio, gdybym dostawał drinka za każdym razem, gdy wasze pokolenie mnie rozczarowuje, chodziłbym zalany w trupa. Honorowe starcie. W młodości rozważyłbym umieszczenie Twojej głowy we wschodnim skrzydle. Marnowanie kilku magazynków, aby uciszyć wroga, jest zbędne, choć bywa ekscytujące. Można powiedzieć, że jestem protekcjonalny służbowo. Hmm. Obawiam się, że Twoje życie jest kwestią drugoplanową. Mam szczególny zestaw umiejętności. Na wasze nieszczęście. Macie szczęście, że nie poznaliśmy się za młodu. Tamten gość rozwaliłby was z uśmiechem na ustach. Moje prasowane parowo koszule są twardsze od ciebie. Może jesteś w stanie konkurować z moim synem, ale nie ze mną. Można powiedzieć, że jestem zły do szpiku. Szpikuję wszystkich nabojami. Nie jestem zaskoczony, że nie udało ci się mnie zaskoczyć. Musisz tak obficie krwawić? To nic osobistego. Muszę dotrzymać umowy z diabłem. A myślałem, że mój syn faktycznie byłby tu w niebezpieczeństwie. Myślisz, że ktoś będzie pamiętać o tobie za kilka dekad? Myślisz, że to była dobra decyzja? Naprawdę chcecie ze mną walczyć? Nieszczęsne nieuki. Naprawdę żywy czuję się tylko w ruchu, szczególnie pod ciężkim ostrzałem. Mała, ale szczęsna garstka braci. Hmm. Słowa barda, coś subtelnego. Ech, nie nadajesz się na widza, a co dopiero na zawodnika. Nie waż się nawet huchnąć na moją kurtkę. Nawet jeśli to twój ostatni oddech. Nie zasługujesz, żeby tu być. I już nie jesteś. Nie rozumiem, czemu ktoś miałby się zadowolić dwiema spluwami, kiedy można mieć trzy. Nikt nie stanie na drodze do spełnienia mojej obietnicy. No, no... Nie brak ci kręgosłupa. Jestem zaskoczony. Ech, oddałbym skrzydło mojej posiadłości za godnego przeciwnika, jeśli się zastanawiasz. Owszem, to bardzo przyjemne uczucie. Pewnie już za późno był mówić się na drinka po meczu. Co? Może to nie eleganckie, ale podobało mi się. Prowokowanie mnie ma swoją cenę. Na pewno chcesz ją zapłacić? E, możesz przestać krwawić, zanim zapaczkasz coś cennego? Obawiam się, że robisz z siebie pośmiewisko. Możesz mi nie wierzyć, soklęk, ale robię to dla chłopca. Samotność jest wówczas, gdy patrzysz, jak twój świat się rozpada. I możesz się tylko przyglądać. Szkoda, spodziewałem się więcej po waszym pokoleniu. Szkoda tracić na ciebie naboje. Słońce wzeszło, słońce zaszło. To już nawet nie jest dziecinna zabawa. Twoja historia dobiegła końca. Twoje oddanie miernocie jest zdumiewające. W miłości i walce z niekompetencją, wszystkie chwyty dozwolone. W młodości życie jest szansą, na starość historią. Wiecie, czym jest pokora? Może udzielić wam lekcji. Wielkie nieba. Gdzie się podziała twoja godność? Wygląda, że ktoś tu kogoś upokorzył. Szukasz zaczepki z niewłaściwym dżentelmenem. Tak długo mnie nie było. Zapomniałem już, jakie to przyjemne uczucie. Zawarłem umowę i nikt nie stanie mi na drodze. Fatalna porażka. Myślisz, że twoje dochody z reklam spadną?